Negde daleko od ove sobe Džungoa čeka. A Pero je već znalo put. Globus se zaustavio. Kolumbija. Kartagena. Najšareniji grad na obali Karipskog mora. Star 500 godina i još uvek se krasi cvetovima. Tukan sa najvećim kljunom na tržnici nije bio tu da kupuje voće. Njegova porodična mapa razneta na 4 strane. Bez nje nema puta do šume. Bez šume nema festivala. Jedan od 4. Postoje palme koje rastu toliko visoko da oblaci prolaze između njihovih grana. Visoka 60 metara. Voštana palma. Nacionalno drvo Kolumbije. Raja je pogledao gore i pao na leđa. Dva od 4. Duboko u planinama Makarene postoji reka koja teče u 5 boja. Zove se Makarenija klavidjera. Biljčica koja svake godine oboji reku u crveno, zeleno, žuto, crno i plavo odjednom. Tri od 4. Bogota, prestonica Kolumbije, 2,5 km iznad mora. Ovde vazduh je tanji, a nebo bliže. Teleferico de Monserrate, žičara koja penje do vrha brda iznad grada. Odatle, cela Bogota leži ispod vas. Muzej zlata u Bogoti čuva 8000 predmeta od zlata. Jedan od njih nije bio odavde. Četiri od 4. Kompletno. I stari Javor se usmijeha. Medellin. Grad u dolini okružen Andima sa svih strana. Komuna 13. Danas zidovi prekriveni muralom od vrha do dna. I na malom betonskom terenu između murala i oblaka počela je proslava.